Kumusta sa indong mga tugang? Salamat sa indong pag-antabay. Ngunyan, iyo ang ikakagtulong aldaw kan sa tuyang pagbasa kan Biblia. Sarong kapitulo kada aldaw. Kohon po nyato ang satong Biblia asin magandam sa pagsabay sa pagbasa. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Mamibi kita. O Diyos Ama, ang sa imong tataramon buhay asin mapangyari. Sa giya kan Espiritu Santo, buksan mo ang sa mong isip asin puso sa pagbasa niya mo kan sa imong tataramon. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Pagbasa gikan sa libro kan Henesis. Kapitulo 13. Nagsuhay si Abraham asin si Lot. Pakahali sa Ehipto, naglakaw si Abraham pasiring sa habagat na parte kan Kanaan. Kaiba ang sa iyang agom, asin ang gabos niyang rogaring. Nag-ibaman sa iya si Lot. Mayaman ng marahay si Abraham, hulita kadakol na kan sa iyang mga hayop. Plata, asin bulawan. Halay sa duman, nagpadagos siyang maglakaw sagkod na makaabot sa pag-ultanan kan Betel asin Ai. Sa lugar na tinugdukan niya, kaitukan sa iyang tulda. Asin, pinatindugan niya nin altar. Duman, nagsamba si Abraham sa kagurangnan. Si Lot na nag-iba ki Abraham, igwaman ni karnero, kanding, asin baka. Igwaman siya nin pamilya, asin mga uripon. Huli takadakol na kan mga hayop na pagsadiri ni Abraham asin ni Lot, ang daga daina magkanigo para sa saindang duwa. Kaya nagkaigwanin pag-iriwal ang mga pastor ni Abraham asin ni Lot. Kaidto ang mga Kananeyo asin Pereseyo, iyo ang nag-ierok sa lugar na idto. Dangan sinabihan ni Abraham si Lot, magkadugo kitang duwa, kaya dapat na mag-iriwal ang satong mga pastor. Mas maray pang magsuhay kita. Piliun mo ang arinman na parte kandaga na magustuhan mo. Kung pumuwala ka, mapatuo ako. Kung pumatuo ka, mapawala ako. Nangalagkalag si Lot asin nahiling niya na mayaman sa tubig ang bilog na kapantayan nin Jordan, sagkod sa Zoar. Arog kan tatamnan kan kagurangnan, o arog kan daga nin Ehipto. Ini ang kamugtakan kan daga, bago tunawon nin kagurangnan, ang Sodoma asin ang Gomora. Kaya pinili ni Lot ang bilog na kapantayan nin Jordan, asin naglakaw siya pasiring sa sirangan. Sa siring na paagi, nagsuway sindang duwa. Nagpawalat si Abraham sa Kanaan, mantang si Lot nag-erok sa mga syudad, duman sa kapantayan na harani sa Sodoma. Ang nag-ierok sa Sodoma, mga maraot na tao, asin mga parakasala sa kagurangnan. Nagpasiring sa Hebron si Abraham. Pakahali ni Lot, nagtaram ang kagurangnan ki Abraham. Mga lagkalag ka sa palibot mo, huli taan gabos na daga na nahihiling mo itatao ko sa imo, asin sa mga kapag-arakian mo sagkod lamang. Papadakulon ko siring sa alpog kandaga, ang sa imong mga kapag-arakian.
dainin makakabilang sa inda, huli tamayo nin nakakabilang kan alpog kan daga. Lakaw asinhil nga, an bilog na daga, taitatao ko gabos iyan sa saimo. Kaya, naghali duman si Abraham, asin nag-erok harani sa sagradong makahoy ni Mamre sa Hebron. Nagpatindog siya nin altar duman para sa kagurangnan. Antataramon kan kagurangnan. Mamibi kita. O Diyos Ama, kag tao asin ginigikanan kan gabos na biyaya. Tabangi kami nalugod an biyaya na balaog mo. Daimagin kausa kan sa mong pagkabaranga. Ini hinihagad mi, huli ki Hesu Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Mga tugang, nabasa asin nahinanyog nyato ang tataramon kan kagurangnan. Giraray, sa aga, basahon ta ang Biblia, sarong kapitulo kada aldaw.